Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi along kedo Karbi Hemtun along ejang son 30 chingrum amei atum pen non nangkeleji niphai 27 arni me kapeman ponji aphan Matijong niphai 20 arni pherangke amei kangni pon. Ejang son 30 chingrum amei atum pen kanghon kacherap kangjinso pu athepi alamthe pen Dongkamukam rongsopi along pherangke amei ingni ponlo. Bangso pherangke amei kangni pon along Manav Kramsa, Litsong Kramsa, Humbor Sing Ronghang atum pen chepatirpi ponsi ejang son 30 angbong jasemet kachinghon kacherap kangjinso seroi thekji aphan si nelitum bangso asai deng ponlo. Lasi non nangkeleji niphai 27 arni abangke ejang son 30 kachingrum amei kepado ponji aphan si nelitum chesik chedang ponlo pusi KALU ameiphu Manav Kramsa pen pherangke athengno along lamthe chepaklang pon. Ejang son 30 laso apharman aphansi pini labangso kapachini pon, lasi nelitum abangke arnisi ako nangkeplang cheng ke inghi pensi nangkeplanglo, lapensi aro vangbom vangbom amatsi non nelitum ta chinidundelo, sitame ilitum kachinghon lapen kacherap lapen ilitum chijinso thekning pu laso athepi jongponsi ilitum ejang son 30 pu laso pensi ilitum kevangji ephrang abang ilitum chingrum ponning pulo, lasi chinghon thek abangke ilitum akenangsot. Non ove kimi atum ke ejang son 30 pusitame kachinine atum dolang tahai lapen jasemet pet ejang son 30 angbong kachinghon seroi thekji aphan lapen kacherap thekji aphansi nelitum ejang son 30 kachingrum amei pu amahang pathek ponlo. Lapen ejang son 30 chingrum amei apharman sitame non nangkeleji niphai 27 arni abangke me tame kepado ponji aphansi nelitum pen chesik ponlo pusi Humbor Sing Ronghang lapen Litdong Kramsa atum pen sitame pherangke athengno along ningje pon. Lasi kevangji arni abangke labangso chiklo tarik 27. 27. 20 arni abangke itum keseng pon amei abang ta pado pon thupo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan tame itum East West lapen along kaprek a-Karbi atum an tame do pulo tangte itum labangso arni abangke itum chetongpet ta henonelo lapen mesenji kevangji arni itum ejang son 30 arat tame ilitum ansose kachingrum lapen kachinghon kacherap labangso asai abang itum chedeng pon thekpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.